Хакасский театр драмы и этнической музыки «Читіген» готовится к новогодним гастролям по республике. Формат представления тот же, что в прошлые годы. А вот тематика выбрана необычная. На одной из репетиций побывала наша съёмочная группа. А зачем они здесь собрались? В поисках сокровищ морские пираты Джек Гроза морей и крыса Анфиса врываются на праздник к детям. Похищают Деда Мороза и Снегурочку вместе с новогодними подарками. Однако внучке удаётся сбежать, и она отправляется за дедом, прихватив с собой тех, кто пришёл на ёлку. Своё новогоднее представление артисты театра «Читіген» назвали «Пиратский клад». Они уверены, что морская тематика придётся собравшимся по душе. В новогоднем представлении будут присутствовать игры, потому что, ну, дети приходят на новогодний праздник поиграть, повеселиться, потанцевать. Поэтому вот, ну, у нас будут различные игры на морскую тему, будут загадки на морскую тему. Ну, вот такой вот сюжет у нас будет. Дети на празднике не гости, а скорее участники, а точнее главные герои. Вся программа — сплошной интерактив. Я, по крайней мере, большим удовольствием играю для детей. Как бы, дети, в первую очередь, искренний зритель, их, ну, нельзя там сфальшивить. Возможность отправиться на поиски Деда Мороза и подарков будет не только у абаканцев. Своё новогоднее представление «Читіген» покажет и в сёлах. В планах посетить Ширинский, Алтайский, Усть-Абаканский, Аскизский и Таштыпский районы. Олеся Арефьева, Сергей Казьмин, «Вести», Хакасия.